Zordi, se zour pou fer zot tann nou lavwa, kamarad. Eski zot dakor ar mwa? Eski zot dakor ar mwa, kamarad? Zordi nou fer zot tann nou lavwa. E zordi nou pa pou kriye. Zot fer enn zefor pou kas nou koz. Zot seye, zot pa reysi, kamarad. E zordi, nou fer zot tann zot mesaz, kamarad. Mersi, kamarad, lalit kontinie, kamarad. Enn ti zafer, enn ti zafer, kamarad. Avan nou kontinie, ena enn tonton, ena enn tonton ki tonbe la. Ena enn tonton ki pa pe santi bien. Eski enn dimoun dan lafoul kapav asiste li, silvouple? Ena enn tonton la ki pa santi bien. Eski ena enn dokter, enn dimoun kapav vinn get sa misie la enn kou? Enn lekip first aid. Ena enn tonton la dan detres, kamarad. Zot pa touy nou, zot manz tou gratin, tou fouye la, zot manze. Be kot nou pe ale? Mersi. Kot nou pe ale? Zwana ki fer koz manti. Ki fer Zwana koz manti, be ranze. Lepep peye sa sivi mintnan. Ki fer? Be ki nou ete nou? Nou dernie dimoun nou? Nou pa kapav respire. Sa pei la, li nepli sa pei, kot sa nou rout la ti. Nou bizin fer lamor. Nou pa manze. Ki nou pe dir? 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 Zordi nou vinn dir. Zordi nou vinn dir. Lindi pa travay, lindi. Ale, bann kamarad, ansam nou dir, retourn nou pansion. Retourn nou pansion. Nou bouze deor. Bann zenn blan pe boure, nou plin tou le dife. Bann zwazo na pli le sante, pli osi pa oule tonbe, kan enn demon kot bann zom mars lor zot lame. Bann zwazo na pli le sante, li osi pa oule tonbe dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Alor, li bon osi mo anons zot, nou prosenn aktivite Front Commun, li pou trouv dan Flacq, samdi le 18 a 4h30, gran miting ki pou ena lor laplas taxi Flacq. Epi, nou pou ena osi, dimans le 19 zilye, a La Louise, 9h30, kot Reform Party pe organiz enn miting konsernan lapansion. Kamarad, pa bliye sa bann dat la, fer manier zot prezan, samdi le 18, dimans le 19, dimans la li pou dan La Louise, samdi la li pou dan Flacq. Dan Flacq laba nou pou lor taxi stand a kartie 4h30, pou ena miting konsernan lapansion. Mersi bann kamarad. Apre soley efas laverite. Kouma laroze lor petal roz koumans briye. Apre soley efas laverite. Ay la, mo frer, ou bien kontan? Les enn ti plas, les enn ti plas, ena enn anbilans pou pase la. Inn ariv enn problem. Fer enn lespas la, les enn anbilans pase. Fer enn lespas la. Enn anbilans pe pase la. Se ankor, se ankor, se ankor. Alor, madam, misie, nou vinn la pou fer tapaz. Bizin fer tapaz. Bizin dir Ashok Subron, donn ofans bann trwaziem az. Ashok Subron. Alor nou pe dir, Ashok Subron! Ashok Subron! Ashok Subron! Subron dan lanbilans. Les lanbilans pase. Alor, madam Michel, ansam nou tou pou kriye la. Nou vini pou koz ar sa gouvernman la. Anou koz ar li. Nou ve dir, voler pansion, voler pansion, voler pansion, voler pansion, voler pansion. Ashok Subron! Ashok Subron! Ashok Subron! Ashok Subron! Nou bliye, labann dekin! Labann dekin! Labann dekin! Labann dekin! Labann dekin! Labann dekin! Li enn pansion iniversel depi 58, ofisialize an 76, epi li vinn toultan ziska aster la. Pa kestion, li enn pilie de nou demokrasi e li enn pilie de nou welfare state. Si ou sanz sa, ou kas pei, ou kas lavi. Donk, pa ti vinn dir mwa, se pa li ser, se pa ki. Sa ena solision pou sa. Mo ti minis finans, mo kone kouma fer sa. Pa pou dir ki vinn dir, IMF ki vinn dir. Navin Ramgoolam ti avek mwa, 2003, 2005, nou lager parey kouma nou pe lager la. Ti Navin Ramgoolam trouv li dan gouvernman, e se li ki met li. Alor ki ti vinn la ansam avek mwa, li ti pe dir fou sa deor. Li pa posib. Lorganizasion, la demokrasi, laklas sindikal, laklas sindikal sirtou, sa bann kamarad ki sansibiliz sa lopinion piblik. Parski Moris, nou enn lopinion piblik ki tann enn zafer yer, kouma dir, zordi, nou fini koumans kriye li dan konfizion. Depi nou pena okenn konfizion lor pansion, li sinp, retourn kouma ti ete avan. Parski ninport ki sistem ou mete, so siblaz, so cheke, so manier fer, pou kout enn administrative cost enorm. Retourne, refer dimoun regagn konfians, lerla ou kapav devlop lekonomi. Si ou pena konfians, lekonomi pa devlope. Si ou pena soutien pep, ou pa kapav devlop lekonomi, fer li an avan. E tou se aksepte zot erer, dimoun pou kapav pardonn zot. Me si zot pa aksepte zot erer, dimoun pou dir, me Met lasirenn, twa. Met lasirenn, twa. Alo? Alo? Bann kamarad? Ça va ? Gouvernman de miner! Gouvernman de miner! Gouvernman de miner! Anou! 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 Gouvernman de miner! Gouvernman de miner! Gouvernman de miner! Gouvernman de miner! Anou! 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 Gouvernman de miner! Gouvernman de miner! Gouvernman de miner! Bravo! larzan la pou labank. Enn ti kestion, ti bizin obligatwar e pou retourn pansion 60 an. Bizin definitivman retourn nou iniversel. Parski kouma mo pe dir twa, bannla pli gran mandian ki ena dan parlman. Kouma mo pe dir twa enn zafer la, inposib larzan trouv dan parlman. Zot kone zot, zot kone laba, kan al asize ki manier ena. Tou sa 60 depite la, la, zot manze. Be, twa lepep kan pe rod enn ti pansion, nou pou bizin soufer. Konbien fami pe soufer? Ey, nou ena enn ta kominote dan pei la, pou nou respekte tou. Tou kominote bizin vinn enn sel pou nou kapav met zot deor. Parski zot pou kontigne. Si pa ti leve, zot pa ti pou vinn lor enn lakol, hein. Zot pa ti pou vini la. Ale, apre nou koze. Pa tous nou pansion. Pa fer konfizion dan latet dimoun. Soubron, Bibron, pa fer konfizion dan latet dimoun. Pa tous nou pansion. Pansion 60 an! Pa touse! 60 an! Pansion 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 60 an! Ale, pansion! Nou ale! Ale, pansion! Nou ale! Ale, pansion! Nou ale! Voler pansion, nou ale! Voler pansion! Voler pansion! Voler pansion! Nou ale! Sis mo, twa pa kapav kriye ansam. Ou deor! Voler pansion! Ou deor! Voler pansion! Ou deor! Voler pansion! Ou deor! Pansion! Nou ale! Pansion! Enn drwa! Pansion! Enn drwa! 60 an! Pansion! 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 60 an! Malere! Aret kokin! Malere! Aret kokin! Malere! Bizin ena lamour prop pou vinn la zordi, magou. Rezistans alternativ! Rezistans alternativ! Rezistans alternativ! Gouvernman domine! Gouvernman domine! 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 Voler pansion! Gouvernman! Voler pansion! Gouvernman! Voler pansion! Voler pansion! Voler pansion! Ramgoolam! Voler pansion! Ramgoolam! Voler pansion! Ramgoolam! Voler pansion! Ramgoolam! Voler pansion! Voler pansion! Voler! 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 avoy li Alcatraz. Laba bizin lour li, Alcatraz. Zwisir! Zwisir! 140 milion, li kokin. Zwisir! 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 Solidarite ki nou pe dir taler. Kouma ou trouve, lepep an koler, kan lepep finn fini vote, pa ve dir kan li fini vote, fini la. Nou ena avoy zot laba, zot pa ekout nou, nou pe exers nou drwa lor sime pou zot ekout nou. E sa lepep la, se enn lepep admirab ki finn oze prezan zordi. E mwa, ek mo bann kamarad, nou extra kontan parski boukou zefor nou finn mete. Nou finn donn bann explikasion lor tou radio, lor tou lapres ki'nn donn nou koudme. Zordi, ala le rezilta. E li pa aret la, pou ena bann lezot aksion ankor, parski enn gouvernman 60-0 ki nou'nn avoy laba, li pa kapav fer koumadir, li ekout seki li anvi li fer. Li ekout so bann exper, li'nn depans 1 milion ek bann exper, pandan ki dan 2 zour la, li'nn gagn bann siper exper, inn trouv bann lezot solision. E li touzour pa bon dan sertenn mezir. Donk nou, nou pe dir, lepep, nou res mobilize, se pa zis kan nou al dan eleksion ki nou servi nou plim, nou kreyon papie. Kan eleksion fini, zot pa ekout nou, nou bizin desann lor sime. Nou pena right to recall, me nou ena right to desann lor sime, e seki nou pe fer zordi. Viv lalit! Viv lalit dan lager! Viv lalit! Nou tou kone ki le 11 zilye 2020, ti koumans enn premie protestasion, e nou konn rezilta ki finn arive apre, se ki rezim sortan, rezim ti perdi. Zordi, se deza enn warning ki nou pe done. Kouma kamarad Jane inn dir, le 11 novam 2024, kan ti gagn rezilta, ti enn gran lazwa, nou ti krwar sa viktwar la pou amenn lespwar. Zordi, lespwar inn vinn kosmar. Nou pa ti dir, nou konpran bizin reform, me reform ve pa dir demantelman. Zordi, sa lafoul ki la la pe dir non. Nou pa pe dakor ki revwar, ki remet an kestion laz de pansion a 60 an. Zordi, sa lepep la pe donn enn warning a sa gouvernman la. Kouma kamarad la inn dir, sa 60 dimoun laba la, nou nepli ena konfians dan zot. Zordi, lepep pe dir, rann nou nou drwa de vot, drwa to recall bizin vini. Parski nou pa ti vote pou vinn fer mezir, pou vinn fer maler bann travayer, lapopilasion. Donk, ankor enn fwa, nou dir, nou pou res lor sime, nou pou res lor koltar, tan ki Ale, kriye ansam, bann kamarad! Solidarite! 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 Pansion vieyes! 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 Oui, ki manier, bien. Sa va? Iniversel! Pansion vieyes! Iniversel! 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 Ashok Subron! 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 Ashok Ki ou ena pou dir ou personelman, lor sa lafoul ki ena la, e sirtou le kritik kont le gouvernman? Parski mo konpran ena boukou lapres soutenir le gouvernman, se pou sa, sirtou le Morisien, mo pe defann la. Zordi, mo trouve ki sa, mo trouve, kouma dir, vreman wrong. E mo santi nou pa finalman, nou pa fer. inn vinn enn sitiasion vreman grav, parski ou pe imazine, nou pe bizin fer enn protestasion, pou ki nou donn reaksion lor seki gouvernman finn fer avek lapopilasion, avan li eli. Me li ti dir ek so labous ki, enn fwa li pran pouvwar, li pou fer tou so bann promes elektoral, me malerezman, mo pa trouv okenn promes elektoral ki finn akonpli par le gouvernman. Bon. E la, azordi, li ti dir, pou mwa, ki li pou pran 1500, e depi ler, 1500, azordi, lafoul lor sime, se gouvernman pe dir koumsa ki zot pa dakor avek sa. E la, mo blam linstitision. Lakour, le DPP an limem, me seki ti fer, se zot ki ti bizin omwin fer enn reaksion pou sa bann zenn la, e se sa nou kontan azordi. Zordi, sa montre ki sitiasion la grav. E dimoun bizin vinn lor kontor, fer enn protestasion, met zot lavi an ze, hein. Parski ena risk kanmem, ena lafoul, nou pa kone ki ena, me mo panse ki gouvernman, nou bizin pran enn desizion, parski li pa korek ditou, hein. Parski, imazine, dimoun vinn lor sime, ki vinn reklam seki vinn fer avek lapopilasion. Mo espere ki sa protestasion la, e an mem tan, se enn leson linstitision ki soutir le gouvernman. Oubien plis linstitision, par exanp, ki mars avek le gouvernman, ki pran an sarz sa bann zafer la. Azordi, kouma dir, se enn plak mazistral. Fer mesaz, met sa laba, si nou kapav post sa lor paz. Get bann la video la, parski bann azan politik, bann kestion sa bann la. Se Ramgoolam ki pran desizion. Met sa lor paz. Sa, Se enn komansman sa lamars. Lamars la pou kontigne. Non selman lakoz pansion finn aboli, me osi ninport kan lademokrasi an ze, nou pou desann lor lari pou exprim nou mekontan. Par exanp, si demin bann pri pe ogmante eksesivman, a se moman la osi, nou pou fer lapopilasion desann lor lari. Se enn politik domine ki gouvernman pe amenn anver nou bann gran dimoun. Tou lepep gagn kaz. Ansien gouvernman, tou dimoun gagn kaz. Personn pa'nn soufer lor later la. Personn pa ti pe kriye. Tou dimoun ti pe viv bien, ti pe amize. Dimoun ti pe ramas kas. Pa zis inn gagn kaz. Dimoun ti pe ramas enn ti kas, ti pe ramase. Ti pe fer progre. Ti pe al delavan. Azordi zour, kan zot gete, biznes pe perdi. Dimoun pa pe kapav travay. Komers pa pe kapav marse. Dimoun pe soufer azordi zour partou. Mem bann vieyes pe soufer azordi zour. Zot pena kas, zot pa pe gagn kas, zot koup zot kas. Enn malediksion. Bondie pou fer zizman lor la. Enn sel Kreater ena. Kan zot zour pou vini, zot pou trouve. Ena enn Bondie ki vivan la, pe get nou lao dan so tronn. Pension ! Pension ! 60 an ! Pension ! 60 an ! Pension ! 60 an ! 60 an ! 60 an ! Vivo ! Vivo ! Vivo ! Vivo ! Dominer ! Dominer ! Dominer ! Dominer ! Nou pansion ! Nou pansion ! Nou pansion ! Nou pansion ! Donk, se enn gran manifestasion. Nou satisfe ki zordi dimoun inn resi bouze, inn vini. E dayer, sa, se enn manifestasion kot nou pe reklam nou drwa. Bann pansioner pe reklam zot drwa. Bann la pe dir napa tous zot pansion. E nou osi, nou dir napa tous pansion. Pansion bizin a 60 an. E tou seki Ashok Soubron inn vinn dir gramatin, tou sa se bann foste. Pe donn dimoun move espwar. Zame nou ti panse ki nou pe avoy enn sindikalis manter dan parlman laba, ki li pa pe kapav mem lager pou ledrwa bann travayer. Hein, pansion, gouvernman inn pran desizion pou bouz pansion, misie Soubron pe vinn kouyonn lepep deor. Donk, se enn sitiasion tre, tre grav ki nou ete zordi. E mo panse ki bann zenes bizin realize, hein. Sa lager la, li pa lager bann vie dimoun, sa. Sa lager la, se enn lager bann zenes. Parski zenes, demin, kan ou pou al lor pansion, ou pa pou gagne ou BRP. Lakoz sa, nou dir ki bann zenes, zot bizin konpran sa batay la, zot bizin mobilize osi dan sa batay la. Mersi. Deklarasion. Bonzour, sorry, mo pena boukou lavwa. E wi, nou la o nivo platform sindikal pou revandik bann drwa bann travayer. Ek yer nou finn tann enn konferans de pres ki gouvernman inn fer. Me dan konferans de pres la, pena nanye ki'nn sanze par rapor a seki ti ena dan annex to budget, tou inn res parey. Ek kot nou ete, nou dan statu quo. Seki yer inn fer, se enn spin doctoring ki'nn fer. Inn zis sanz bann mo, sanz bann konsep, me tou seki ti ena dan annex to budget konsernan pansion, apart means testing, tou inn res exakteman parey. Pe donn nou reduced pension, sindika pa'nn dimann reduced pension, sindika pe dimann remet pansion iniversel kouma ti ete avan. Savedir refer pansion, tou dimoun gagn full pension a laz 60 an. E samem tou revandikasion nou ena. Yer pe dir koumsa pou fer konsiltasion extensiv avek sindika. Sindika pena okenn konsiltasion pou fer, pena nanye pou fer, parski seki nou pe dimande, li sinp. Savedir 60 an, remet pansion. Pansion pa negosiab, pa nanye. Ek nou, samem tou revandikasion nou ena. Nou pena pou diskite, nou pena pou sey trouv enn lot solision, et cetera. Dezieman, yer, gouvernman inn vini avek enn informasion ki pe tir bann amandman seki ena dan PGA, Public Gathering Act, savedir pou fer li vinn, tou seki bann amandman zot ti pe rod amene, pe retire. Me seki gouvernman bizin konpran, li deza aktielman kot li ete, li deza an kontravansion avek bann ILO Convention ki ena, ki Moris inn ratifie konsernan Public Gathering Act. Zot deza dan ilegalite as such kouma lalwa la ete aktielman. Nou, seki nou pe demande, se ki met li kouma li bizin ete dapre bann norm internasional, dapre rekomandasion ILO, ek pa nek vini, vinn retract lor seki zot inn fer dan bidze. Sa se enn kiksoz. Lerla, enn ti mesaz personel pou Ashok Soubron, ki nou ti ansam, nou ti negosiater GWF ansam, aster li minis, zis mo pou dir li, antan ki negosiater, antan ki enn ex-negosiater, enn ti mesaz pou li, se ki dan budget seki inn pase, dan Finance Bill seki pou pase, ena lezot kiksoz ki konsern travayer, ki o detriman travayer. Moris, li ratifie konvansion seki ena pou negosiasion pou collective agreement. Lerla gouvernman pa kapav vini, vinn sanz lalwa konsern collective agreement dan bann sekter paraetatik, pou fer li vinn enn blanket, pena drwa negosie. Savedir 5 an pou oblize aplik seki gouvernman pe dir, seki ena dan collective agreement. Alor, mwa, enn ti mesaz personel a li, mwa enn ex-kamarad e probableman kouma ankor enn kamarad, mo pe dir Ashok, gete sa, si bizin tire dan bidze la. Se pa zis bann kiksoz ki zot inn tire parski dimoun inn grogne, dimoun inn fer tapaz. Sa si li kont bann travayer, sa si bizin tire dan bidze. Mersi. Pansion, enn drwa, pansion! Pansion, enn drwa, pansion, enn drwa! Pansion! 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 Pa tous nou! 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 Monte ho kalva! Descendez ho kalva! ki lepep inn ankoler avek sa gouvernman. Sa gouvernman la, nou donn li enn pwin. Nou bizin pran pwin la. Samem li apel kan fwet sanz lame. Zordi fwet pou sanz lame, e nou pou dir nou panse, bann kamarad. Sa manifestasion zordi la, li bon ki nou dir, pou reponn enn signal for. Zordi ITUC finn met enn kes Lakour Internasional. Lagrev, dapre ILO, Riaz konn bien, lagrev legal. Donk, si dime nou desid pou al an grev, pa bizin per, nou tou nou desann. Donn nou li bann zozam. Bann travayer. Dan listwar sindikal, ena boukou bann dimoun de gos ki sot dilo inn ale. Me sannla, kamarad, enn mari sa. Enn ti mari. Li pe naz touni dan larivier Sir Ramgoolam. Ashok Subron! Ashok Subron! Ashok Subron! Mobilizasion pou kontigne. Nou pa ankor gagn lager. Zot zis dir MPPS anvway enn bil. Pa kone ki kalite konsiltasion pou ena. Napa kone ki kalite zimari zot pou fer. Fode pa bliye, nou pe gagn zafer enn gouvernman residivis. Sak fwa li rekile, li sote. Nou bizin res mobilize, indepandaman de nou pa pe dan eleksion la, nou pe lager pou lepep. Nou pa anba enn pouvwar popiler, nou bizin res ini ansam. Solidarite! Solidarite! Dan laksion! Dan laksion! Dan laksion! Dan laksion! Bann kamarad, ena enn Premie Minis ki kontan fer tamasa. Zordi, si li gagn MPPF, li al met sa dan enn san. Kot nou pa kone ki li pou fer, li pou amize nou kas. Eski nou dakor sa? Eski nou dakor? E le Premie Minis, ou kone ki li dir? Li dir, aster, nou pe respir laliberte. E zordi ki li fer? Li rod amann PGA, Public Gathering Act, pou anpes bann sindika, bann travayer desann lor lari, li ogmant anprizonnman 4 an vinn 5 an. Lamann ouvriye 25 000 vinn 100 000. Samem ki apel respe laliberte, kamarad. Sa dir li, Zot dir koumsa ki pena flou. Zot pe kree zot mem pli boukou flou. Zot pe dir nou ki pa konpran, nou pe dir sa 60 dimoun laba la ki pa pe konpran. Lepep ki retourn sime, pe fer zot konpran ki nou pa pou aksepte ki revwar le BRB. BRB bizin res 60 an e se sa nou demann. E nou pe dir, Korek, twa, bien, konmsa. Bien, korek, twa. Mwa, li pa gagn traka, twa. Li pa li, pou li deor la. Anfas a nou, ena Dokter Ramgoolam, so stati. Si ti ena lavi dan li, li rant dan parlman, li met zot tou kout pie. 60 an! 60 an! Zordi travayer dernie, zot pou gagn lerit dan parlman. Lerit dan Voler, nou pa ale! Voler! Enn bor lakour laba. Pa pou tire, nou pou manz ar li, nou. Pansion! 60 an! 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 Pansion! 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 Gouvernman! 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 IMF! World Bank! IMF! World Bank! IMF! World Bank! Moody! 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 IMF! World Bank! Bann kamarad, 2024, o Li pa enn priorite. Priorite, se renovasion Clarisse House avek redwir sa ki zot pou ale, e depans par milion e milion. Ramgoolam pe diriz sa pei la. Kot tou bann manter zwenn. Sa bann rezon, bann parlmanter. Nou pou koze devan parlman, les lapolis tir foto, adrwat, agos, les zot al reporte. Zordi ki vedir lafors travayer. Zordi ki vedir kan lepep inn desann dan lame. Swiv mwa, kamarad. Bann kamarad, laba 60 parlmanter, isi parlman lepep, kamarad. Parlman lepep isi. Parlman lepep. 60 an! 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 Parlmanter, gagn le mesaz. Mersi a vous. Pa dakor ditou avek. E zot pa fini dir, zot restor lademokrasi. Lademokrasi vedir, ou bizin ekout lepep. Ou pa kapav. Enn ti minorite kapitalis e ou sakrifie sa pep ki vote, inn donn ou 60-0 isi, 60 laba dan Moustache. Zordi, zot bizin ena lamour prop, zot bizin konpran ki ena enn mesaz tre pasifik ki sa pep la finn avoy zot. Nou pe dir zot, zot ankor ena letan. Sispann zot bann reform antipopiler. Pena zis pansion, zot inn fer preprimer vinn peyan. Zordi, si ou pena kas, ou pa kapav avoy ou zanfan dan ti lekol. Zot pe pous lepep ver klinik prive, kan ou al dan lopital, pena medikaman. Fiz, CHSC, enn sel fiz ou gagne, Zis zanfan ki dan rezis sosial, ki personn pa rekonet. Se bann manter, li se non. Zot inn zel saler depi 2025 ziska 2028. Zordi, sa pansion ki pe gagn 4500, tou lane 500 roupi. Se larzan ki kope pou nou sa. Se larzan ki kope dan nou pansion, parski pou redistribie. Me se ankor pli grav. Misie Subron, dan konferans de pres, li dir, tou dimoun laz 60 an, li gagn pansion. Me li pa dir ou, li zis ziska 2029. Apre sa, ou pou bizin ariv. Zot koup nou 5 an pansion pou sa nouvo zenerasion ki va vini. Zordi, se 1 milion roupi ki pou kokin lazenes. Le mesaz est clair. Si ou napa konpran, de tout fason, la mobilizasion pou kontinie. Taler, bann dirizan platform nou pou zwenn, e nou pou gete ki mo dord nou pou done. Me li kler zordi, lavolonte, le mesaz la, ki lepep ki desann lor sime, e nou avek lepep. Form parti de la mobilizasion, la mobilizasion pou kontinie. Avek enn zafer ki naturelman residivis, tir mainstream, li met 11 589 avi. Zordi, sa li dir ou, se zis pou 4 an avenir. Li kokin zot, mari kokin. E mo donn ou enn lexanp. Yer, minis Subron dir, sa komite ekonomik la, li vinn ek sa propozision. Abe kouyon, si to ena komite ekonomik, li otan intelizan, to ena al pey set lorea pou vinn tir fey lisou, pou vinn donn lepep fey lisou. Gete enn PPF, zot pe kokin nou. E mo donn ou enn lexanp, kontribision dan fon pansion an 1978, li ti 9 poursan, 6 poursan patron, 3 poursan travayer. Propozision fey lisou, li res 9 poursan an 2027, apre 47 an. Me si se pa vol, gete sa, kamarad. Zot pe kokin nou. Zordi, le mesaz, travayer finn desann lor sime, indepandaman de so stati, indepandaman de ki dimoun, ki group finn vote. Zordi, nou tou ansam. Viv lalit! Travayer! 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 Dan laksion! As one people, as one nation! As one people, as one nation! Solidarite! Pase, bann kamarad, bouze! Bann kamarad, bouze, bouze! Voler pansion! Voler pansion! Voler pansion! Aret fer dominer pansioner! Aret fer dominer! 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 Aret fer dominer, vie dimoun! Aret fer dominer! Aret fer dominer! Aret fer dominer! Aret fer dominer! Solidarite dan laksion! Solidarite! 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 Dan laksion! Solidarite! Dan laksion! Solidarite! Dan laksion! Ok. Nou al kot zardin, bann kamarad, direksion zardin, tou bann kamarad. Trafik sivan. Gid nou, bann kamarad. Ouver sime, ouver sime. Atansion lipie deryer, nou pe rekile, atansion lipie. enn zardin, zot, enn zardin. Lager pou la. Wi. Fer lager pou la, tonton. Pa tous nou pasion, pa tous. Nou pasion. Pa tous. Pa tous nou pasion. Pa tous. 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 Nou pasion. Voler pasion pou Voler. Voler pasion. Rann nou vot! Rann nou vot! Nou vot! Nou vot! Nou vot! Nou vot! Aret dimoun! Aret dimoun! Aret dimoun! Aret dimoun! Aret dimoun! Nou pasion! Nou pasion! Nou pasion! Solidarite! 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 Dan laksion! Dan laksion! Dan laksion! Dan laksion! Enn souser! Enn souser! Enn voler! Souser mayo! Enn souser! Vini! Aret bwar disan! Aret bwar disan! Solidarite! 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 Randevou dan Zardin Konpani, bann kamarad. Nou ale dousman, dousman ziska Zardin, dernie lign drwat, avan nou pas nou bann mesaz. Tou bann kamarad, tou bann dimoun, tou bann manm platform, randevou Zardin Konpani. Tou bann, ok? Bann zatann. Randevou dan Zardin Konpani, bann kamarad, nou ale dousman, dousman. Voler pasion, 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 voler pasion. Solidarite dan laksion, solidarite, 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 solidarite. Rann nou nou pasion, rann nou. Nou pasion. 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 Aret fer dominer. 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 Voler pasion pou deor. Voler pasion. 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 Pou deor. Rann nou nou vot. Rann nou. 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 Nou vot. Solidarite dan laksion. Solidarite. Dan laksion. Solidarite. Samem ki apel lavwa di pep. Lavwa di pep lor sime, bann kamarad. Se pa zis dan eleksion ki nou donn nou vote. Ant sa period 5 an la, sime li pou nou, nou pena laz pou lekol, me nou ena drwa desann lor sime, bann kamarad. Kan nou pa dakor, nou desann lor sime. Sa ki apel enn pep admirab, bann kamarad. Viv pep, viv lavwa, viv lavwa, viv lavwa, viv lavwa, viv lavwa, viv lavwa. Nou pou al dan kiosk laba, fer kouma nou pase, bann kamarad. Ale, 50, 50, 50. Bes sa ou la, bes sa ou la. Bann kamarad, bann kamarad zournalis, silvouple, nou pou rant, bann dirizan platform pou rant dan kiosk la, si nou pa gagn kiosk pou nou rant, pou nou pas mesaz. Mersi. Pankart la bizin tir, nou pa gagn sinon. Bann kamarad, nou ariv lafin premie manifestasion ki nou fer sa lane la kont Lafrans. Diferan dirizan, zot pou pas enn mesaz de remersiman e parle, li pou anons laswit. Donk, san pli tarde, mo pas premie dirizan devan mwa, kamarad Piran, depi MMP. Piran, pa plis ki 2 minit. Mersi, bann kamarad. Mersi zot prezans. Zot prezans, se enn mesaz tre, tre for o gouvernman. Nou dir gouvernman, ase, enough is enough. Nou pou kontign defann nou kontan pou fer antann nou lavwa. Nou pa per zot, nou avoy enn mesaz kler. Ninport kan gouvernman fer domine avek lepep, avek travayer, nou pou defann nou kontan pou montre nou mekontantman. 60 a 70 poursan swazir kan nou pou pran pansion. Ena larzan pa kasiete sa. Laz de la retret inn sorti 60, inn vinn 65. Aster li pe retir li vinn 70. Pou sa rezon la, ki nou pe dir ou swazir kan ou pou pran pansion ant 60 e 70. Me nou lepep, nou pa bann bourik. Se pa sa ki anvi dan son gouvernman. Se nou ki avoy zot laba. E se nou ki pou zot laba. Si se pa, si se pa, enn signal for nou pe donn twa. Si nou konn mete, nou konn tire. Mo pas zot kamarad Akmal Sante. Mersi, kamarad Réal. Mersi sa lafoul ki devan nou la zordi. Mersi, li kler ki nou pou kontign le konba, nou pou kontign sa lalit la. E mwa, mo mesaz, li pou bien kler. Ashok Subron, Navin Ramgoolam, Fidecout, Labank Mondial ek SMI. Nou, nou dir o e for, bizin ferm laport e ferm SMI, Labank Mondial ki trouv dan sa batiman la. Li bizin ferm laport a sa, parski kan li ena pou al dan eleksion, li vinn konsilte bann lapopilasion, me kan ena viktwar, li pa konsilte popilasion, li konsilte FMI, Labank Mondial. Si zordi nou pansion, Basic Retirement Pension, pansion vieyes, inn fini deside, e pou nou, le konba, li kontigne. Sa lafoul la, li kler, ki Ashok Subron, Navin Ramgoolam ek so lekip, bizin les pake. Bann kamarad, bann kamarad travayer, lapopilasion, nou dir zot enn gran mersi. Ki zot finn ekout sa mesaz, sa platform sindikal la. Zordi, kamarad, li enn dat, li enn zour tre inportan. Zot tou kone, le 11 zilie 2024, dimoun ki desann lor sime, e ki ti arive, sa ti koumansman lafin lansien rezim. Zordi, le enn fot. Lepep ini zordi, e li pe donn enn warning kler ki nou pa pou aksepte dikta ki zot pe mete. Kamarad, le 11 novam 2024, nou pou donn so repons. 60-0, dimoun ki gagn lespwar, dimoun ki krwar, dimoun ki ena lespwar. Zordi, sa lespwar la, li vinn amer. Zordi, sa lespwar la, pe met tou dimoun dan lerer. Kamarad, nou pe dir zot ankor enn fwa, Platform pou Zenn, ki pou dir zot ki pou fer, res mobilize, ansam, nou pou zwenn, nou pou gagn nou revanz. Bann kamarad, mo dir mem, pou pa perdi letan, mo pas mikro vit vit. Me kamarad, mo bizin dir ou, le 14 me la, dimoun ankor pe vini laba. Lafors travayer. Mo pas enn lot kamarad, sa mo di divan mwa la. Kamarad Dipak. Diktater! Mersi, kamarad Charles. Mo osi, mo ena sok zordi, e mo trouv sa lafoul la. Ena enn Premie Minis. Dir ou, lavwa dipep, lavwa de Die. E zordi, li pe detrir nou leta konfians. Li pe koumans par nou pansion, dimoun li tous lasante, apre li tous ledikasion. Me Navin Ramgoolam, ki dir ki mintnan li pou pa pedal, li pa pou tous indite lepep, parski nou krwar li, nou pa krwar li. Nou pa krwar li ditou. E nou konpran ki Navin Ramgoolam limem li dir, tan ki zot deryer mwa, mo pa pou per. Aster, eski nou deryer Navin Ramgoolam? Nou deryer pou ale, pou pouvwar, parski nou pa deryer twa. Lavwa dipep, nou pe koze lor li. Mersi, kamarad. Dan le zour avenir, nou va gagn bann lezot mesaz ki nou pou donn li. Mersi. Mersi, bann kamarad ki prezan isi. Nou fier zordi kan nou dimann koudme lapopilasion, toultan nou gagn sa koudme la. Nou ti dimann koudme pou met lot gouvernman deor, nou vinn marse. Kan nou ti dimann koudme pou met sa osi deor, nou pou dimann koudme. Napa ni dimoun mizer dan sa pei la. Minis Finans dir ou, mo pena fo pou pey pansion, abe vinn dimann mwa, mo pou dir twa kot mo ete. To kone kot mo ete? Mo ena enn lorganizasion zordi ki apel MRA. Ou kone konbien kas li amenn dan lakes? 200 milion li amene. E ou kone ki li fer ankor? Ena bann gran, gran misie ki dwa pa milion roupi laba, pa santenn de milion. Ou kone ki li fer? Li write off. Apre zot kokin laba, e isi, ou mizer popilasion pena kas. Antouka, bann kamarad, nou pou mobilize ankor. Mersi pou zot prezans. Voler! Voler pansion! Voler pansion Navin! Voler pansion Navin! Bann kamarad, se noumem ki avoy zot dan parlman. Nou pran nou kreyon papie, nou plim, nou al vote. Li pa vedir kan nou al vote, nou avoy twa laba, li vedir to kapav fer seki to anvi ar nou. Seki nou pe trouve zordi, taler mo'nn dir li, se lavwa dipep. Bizin, bizin. bizin gagn 15 755 roupi. Kouma li gagn 60 an, inn fer so leker fer mal lane dernier. Inn donn sa, gete komie kas li gagne, inn donn nou 10 000 roupi. Eski sa kalite domine la nou kapav kontigne tolere? Nou desann lor lari. Regagn bidze sa lane la, refer nou desann lor lari. Mo fier de zot, bann kamarad. Nou pena drwa pou rikol, me nou ena drwa pou desann lor lari. Mersi, bann kamarad, kamarad Saget. Apre, kamarad Azwin. Apre, Bintou. Apre, Zaka. Nou pa mouton, nou! Tou bann kamarad, mo ti a kontan, kouma bann kamarad inn mansione, mo remersie tou dimoun ki prezan zordi. Nou kone ena boukou dimoun ki pe swiv nou online, me Lil Moris an antie pe swiv seki pe pase isi, parski kan fer leker dimoun fer mal. Sirtou kan nou travay pou sa pei la, sekter ki ete. Sa vre moman pou gagn pansion, se razout pansion. E sa, li inakseptab. Enn zafer nou bizin konpran, enn servolan, kan ou fer mont o lesiel, dibin la, li dan ou lame sa. Lapopilasion ki amenn sa 60 dimoun la dan parlman. E sa mem popilasion la mem, li kapav desann sa. E li desann li. Sanzman, fode enn riptir avek le sistem. Zordi demokrasi ve dir kwa? Demokrasi ve pa dir selman ou gagn lokazion koz ou kamarad. Li ena bann akt ki met lalwa pou anpes manifestasion, ogmant lamann, sorti 25 000, 100 000. Prizon, sorti 4 banane, 5 banane. Zot met sa dan public gathering, zot met sa dan le violence. Si nou pa ti atrete, si nou pa gagn soutien IPUC, se poukwa nou montre, dan sa bidze la ki prezante, ki ena bann sanzman ki finn vini parski zot santi mayonez pe monte. Inn koumanse avek mezir ki ti pran pou anpes zisteman kestion MPPF inn fer kanpagn. Zordi manifestasion, yer ou gagn konferans de pres pou demobiliz nou. Malgre sela, bann dimoun finn goute, nou fer tel sikse. Mersi bann kamarad, tou prezan. E mo pa trouv kamarad Dewan Fredou, kote li? Bann kamarad, ena enn madam ki reprezant mouvman sindikal devan Biro Internasional di Travay. Zordi, li nepli prezidan. Me mo panse li inportan ki nou adopte le prinsip ki nou bizin ankouraz bann zenn, bann madam, zot osi pou angaze dan sindika. Donk, mo dimann kamarad Tay Lame, prepar li touzour. Bann kamarad, deki platform inn koumans zwenn, nou'nn gagn enn premie viktwar, li'nn test out. Deziem viktwar nou gagne, dan Finance Bill, la pa'nn pas sa koumsa MPPF la. E zordi, sa lafoul la, li pe donn enn signal, pa zis gouvernman zordi, tou gouvernman ki pou vini, ki avan ou tous welfare state e avan ou tous ki lalwa travay, travayer pou desann lor sime, e kan pou desann lor sime, dife lor ou kamarad. Zordi, nou pe dir gouvernman, resezi zot, si zot pa resezi zot, pou ena bann aksion ki nou pran par tou dimoun ki isi, nou pou deside la, e nou pou donn bann mo dord, lerla, zot pou kone ki apel sa pouvwar e ki apel sa pa pouvwar. Mersi, bann kamarad. Bann kamarad, mo dir zot, taler la, latak li pa zis lor pansion. Yer, dan kabine de minis, zot pran desizion pou introdwir labour contractor. Enn demars minis Boolell. Labour contractor, zot pou amenn travayer etranze pou lwe zot avek plizier anplwayer. E zot pa pou kouver par lakor kolektif. Kan bann zenn Morisien pou gagn travay, mo les ou reflesi. Mersi, kamarad Sophie. Enn gran bravo a tou sa lafoul ki isi la, enn gran bravo. gouvernman la, li koz manti. Li koz manti, manti. Ki finn gagn eleksion? Li koz manti pansion. Lekel li fer? Ki li fer zordi? Li tir pansion. Bann kamarad, mo remersie mwa o non de MTUC, MPSU, GDSU. Mo remersie zot prezans isi zordi. Zot prezans. Pandan zafer inn arive, gouvernman inn rekile. Inn rekile lor BRP. Inn rekile lor MPRS ki pa ti viktwar. Aster la nou pe dir li, zot bizin swiv tou sa bann sanzman ki to pe fer, sa bann exper la. Nou pa bizin exper nou. Nou, nou dan lari, nou, nou bann ofisie. Nou, nou kone ki ena dan lari, ki ena dan nou. Nou travay pou sa bann nene la. Zot bann vie dimoun. Nou bann granmer, granper inn travay, aster zot vinn diminie zot pansion. Nou pa dakor, bann kamarad. Zot bizin parey mobilize ankor, ena ankor bann aksion a fer. Mo dir zot res mobilize, parski biento nou pou konsidere, nou pou dir bann la, aret tou sa bann sanzman ki zot pe fer banal, ar zot bann exper banal. Nou pou dir zot, nou anvi zot ar nou, nou pou fer nou desizion biento, e tou dimoun, mo dir zot mobilize. Mersi, bann kamarad. Bann kamarad, larelev la. Zordi, ena bann zenn ki pe trap sa flanbo la. Ena kote mwa, kamarad Aswin, kamarad Pierre prepar li. Apre, dan lafoul, kot kamarad Shane, si li kapav koste par la. Sa se lazenes ki vreman pe anflam sa lalit la, ansam ek bann gran frer, gran ser. Mersi. Mersi, kamarad Royal. Bann kamarad, mo ti get enn fim lontan. Inkalab Zindabad! Inkalab! Inkalab! Long live la revolision, bann kamarad. Seki nou viv zordi, se le printemps mauricien, bann kamarad. E se enn signal for pou sa gouvernman la, ki pou pa dir non, nou, nou pa bizin referandom, nou, nou mem referandom la, referandom se lari. Ek nou pena right to recall, kouma kamarad Jenny dir li, pou mwa se dialog de lane. Nou ena right to desann lor sime, bann kamarad. E zordi, li inportan ki nou tou konpran ke c'est une marche citoyenne, c'est une marche syndicale, se lapopilasion ki desann lor sime. E ena travayer ki perdi travay dan sa pei la. Gouvernman la, kouma vini, li fout 1800 dimoun deor dan LDSC. Lizinn pe ferme, bann kamarad. E li kler ki kan ou lasiet vid, bann la pa pou trankil. E nou fini dir, kapav gagn kas dan sa pei la. Bizin aret kokin, bann kamarad. Toultan malad, nou fek pas devan parlman, pas lalwa laba. Ferm sa lindistri kokin la, bann kamarad. Rann lasiet travayer. Pansion 60 an pou tou dimoun. Mersi, bann kamarad. Rann nou lafer. Bann kamarad, mersi boukou. Donk, zot tou get sa ti video la. Karito, Salado, Salito, 2022 ki nou fer la. Kamarad, mersi boukou, popilasion konpran ki nou sekirite an ze. Pran pa zot san drwa sindikalis, sa pa konpran ki fer enn popilasion vieyisan, gouvernman inn dir, me selman nou maltret tou bann vie dimoun. Nou fini moun vie. La, pansion kouma Real, li dir pansion aret 2022. Apre, pa kone li monte. Li sorti 14 000, li vinn ariv 13 000 dan 2027. Donk, bann kamarad ki ena 25, 30 an, sa larzan, bliye sa, ou pa pou gagn nanye. Alor, nou, nou krwar ke pansion li enn drwa, e li pa sarite. Li pa sarite, sa. Nou kas sa. Kan nou vinn vie, nou bizin sa. Nou bizin pou kapav viv bien, nou bizin pou kapav manz bien. Mersi, kamarad. Zot tou lame la. Wi, kouma realize le Biro Internasional di Travay, kom reprezant lavwa di travayer. E mo kone ki nou kont sa dan mo speech, kot nou ti dir gouvernman Moris, evakye nou drwa pansion 60 an. E nou demann repete sa. Sa li bien e bel speech kot nou amenn lavwa Moris pou fer antann. Gran mersi pou bann madam. Welfare state, yes. Drwa. Zot prefer welfare state, yes. Bann kamarad, ena de dernie intervenan, kamarad James e kamarad Ramjattan. Mo dimann zot, ar mwa, ena enn kamarad zordi ki enn referans dan lalit sindikal, ki reprezant sa group de bann sindikalis ki amenn lalit alepok. Mo tre kontan retrouv li parmi nou zordi. Mo pou dimann zot, apre sa de intervenan la, mo dimann kamarad Serge Sodré rann enn servis, ki reprezant sa lanblem de bann senior la. Mem de mo, vini, vini amenn eskalie twa la, vini. Serge. Bonzour bann kamarad. Bon apremidi tou lemonn. Zot ankor prezan kamarad? Eski zot ankor ena zot lavwa kamarad? Mo mari kontan si zot ankor ena zot lavwa, malgre ki mwa mo lavwa fini. Mo ti ena pou pas enn ti mesaz kamarad, mo pa pou long. Mo ti ena remersie kamarad Reaz ek tou bann kamarad dirizan sindikal ki amenn sa lalit la zordi, ek remersie tou sa dimoun la ki prezan zordi, ki pa'nn get divan deryer, ki pa'nn get relizion, kominote, klas sosial, ki get Moritanis zordi, kamarad. Mo trouv par lafoul zordi, ena boukou bann kamarad senior, bann kamarad ene, me mo anvi pas enn ti mesaz. Mo trouv bann figir tann parmi nou, bann figir ki inpe parey kouma mwa, bann kamarad, la relève sera assurée, kamarad. Mersi. Mersi, bann kamarad. Kamarad, se enn referans a mwa. Me zot tou kone, dan CTFP, si pena James, pena Reaz. Zot tou kone, a. Nou de, 40 bann ane, nou ti amenn lalit ansam, nou ti inspir nou kamarad, e Bondie ankor pe donn nou kouraz. Viv lalit sindikal! Bann kamarad, enn gran aplodisman pou zot mem. An si gran nonb pou dir non a dominer, non a represion e non a remet an kestion nou drwa pansion a 60 an. Gouvernman Ramgoolam, Lalians di Sanzman finn travers tou bann laliny rouz, tou. Pa finn les enn laliny rouz koumsa mem. Zot finn fayir devan zot devwar e responsabilite e devan zot promes ki bann la ti fer pandan kanpagn elektoral, dan manifes elektoral, dan zot program gouvernmantal. Bann la finn fayir, enn gouvernman ki totalman finn diskalifie de so pouvwar, de so responsabilite. Bizin rann pouvwar lepep, les pake ale! Pa kapav diriz sa pei la. Rann pouvwar lepep. Nou pa finn vot enn gouvernman pou remet an kestion nou drwa a pansion 60 an. Aras pansion depi bann labous dan dimoun, bann kamarad. Donk, lalit pou kontigne, nou tenir a remersie osi tou bann lapos ki vini pou kouver sa rasanbleman la, enn rasanbleman popiler. Mersi bien a tou bann lorganizasion, bann parti politik ki pe opoz sa reform lapansion la. Nou remersie zot infiniman e nou pou donn zot randevou dan lavenir kot nou pou organiz bann rasanbleman dan lavenir. Mersi bann kamarad. Bann kamarad, bravo! Bravo pou zot kouraz! Zenn fam ki leve zordi. Lalit pa finn koumanse zordi, kamarad. Lalit finn koumanse avek nou bann ene. An 43, travayer finn leve. An 79, travayer finn leve, malgre finn ena bann vander, e vander nou pou ena li toultan. Zordi nou pe trouv kazak pe sanze, kamarad, li tris pou dir. Ashok Subron, zame ti enn sindikalis. Zame ti defann lintere travayer. Li kit lalit par 14 an zeneral, e mo sagrin zordi. Li servi mwa pou donn li koudme antan ki ansien prezidan la General Workers Federation. Alor, zordi mo dir li, misie, to bizin kit gouvernman. To bizin! To bizin! Mo remersie lafoul la, ki zordi nou finn desann pou defann nou drwa. E nou dir ankor, pansion laz 60 an pa gagn drwa touse. Mo lir, mo swiv, mo swiv Real, mo swiv kamarad Sarto, mo swiv la General Workers Federation, mo swiv bann kamarad kouma Sadia, ainsi de suite. Pa les divizion rant dan lakaz sindikal. Pa ekout bann manter. Pa ekout bann viser. Res ini avek lakoz. Ansam, nou pou amenn konba la. E ansam, nou pou fer laviktwar. Anou non! Dan lalit pena rekonpans. Mo finn met enn tipe pouvwar, mo finn gard ou, ki nou avoka. Li finn dekor mwa, e mo finn dir li mersi boukou. Mo pa bizin ou dekorasion. Mo fier, e mo dir bann kamarad, kontigne lalit la, mo pou ansam ar zot. Mersi bann kamarad. Anou. Bann kamarad, nou pe ariv lafin nou manifestasion zordi. Mo ena enn panse spesial, nou tou kone, pou kamarad Abizal, ki pa bien, ki lasante pa bon, li pa kapav la. Me tou bann dimoun, anfin, mo tann li, mo pa trouv li la, me kanmem, sa lalit ki nou pe amene la, indepandaman de nou diferans, nou tou ena diferans, e sa ki apel demokrasi. Deba bizin fer dan lakontradikion, me zordi nou ena enn sel lobzektif, sa gouvernman la bizin rekile lor so reform pansion, pansion peye, e SPPF. Viv lalit travayer! Ena diferan lorganizasion, diferan platform ki pe organiz bann aksion dan mem lobzektif ki nou. Mo fer enn apel avek zot, pran larm, parski la, bizin enn soulevman popiler partou kot nou trouv ena rasanbleman ki pe rasanble kont reform pansion, ale. Prezan, parski se lepep ki la, nou bizin ena linite dan ladiversite. Nou bizin prezan. Ena enn platform ki inisie par Reform Party ki pe fer enn miting dimans. Mo invit platform sindikal, se sa platform sindikal, tou dimoun ki zot panse ki sa lalit la vreman enn zafer ki konsern nou, nou bizin ale. Napa ezite, kamarad. protestasion prezan. Sa nou platform, definitivman, nou bizin retourn avek enn aksion danvergir. Nou bizin zwenn demokrasi oule pou nou diskit zour e kler, parski divan nou, nou bizin kone ki pou ena dan Finance Bill. Nou bizin kone ki pou arive avek pansion, lapresion bizin kontigne. Parski pa bliye enn zafer, Subron inn koz enn gro manti yer. Li fer dimoun krwar ki apartir mintnan, kouma ou gagn 60 an, ou pou gagn pansion. Li fix pou 4 an sa, kamarad. Apartir 2029, bann dimoun ki ariv 60 an, zot pou bizin atann, parski pansion vieyes pou vinn 65 an. Pa pou ena tranzision, pa pou ena nanye. Se enn manter. Donk, mobilizasion bizin kontigne e nou tou ansam, lepep ansam. Nou napa dan demars eleksion, pena kanpagn elektoral la. La ena lepep. Lepep bizin bouze ansam. Mo remersie zot tou zordi. Mo remersie bann kamarad lapolis ki inpe lwin. Zot si bann viktim, zot si zot kas inn koupe, tou bann dimoun ki la zordi. Enn gran mersi. Mo pa kapav dir ki kantite mo kontan zordi. Mo extra E mo revel zot enn sekre. Sa lane la, mo'nn gagn 60 an. Sa bann batar la inn kokin mo pansion. Mo'nn gagn mari kado. Mari kado mo'nn gagne. Kamarad John ena rezon. Ena, nou anvi gagn enn vot popiler. Ena bann dimoun pe dir, nou rant dan enn gran manifestasion ankor, ouswa kareman nou anvizaz pou rant dan enn lagrev nasional. Mo pou exprim zot zordi, zot pou dir zot vot. Se lepep ki pou deside. Dabor, ena proze pou ena enn pli gran manifestasion ki zordi, dan omwin enn mwa, dan bann zour avenir. Ki bann dimoun dir? Mo gagn mesaz la. Me ena proze osi pou deklans enn lagrev zeneral. Bann dimoun ki dakor, lev zot lame. Zame nou fer enn mare enn kamarad. Lepep la parle. Esper bann dirizan sindika, nou pou zwenn, nou pou get ki modalite, kouma nou fer li. Me zordi, lepep inn tourne, bann lender lelit dan parlman. E nou pa bliye sa. Kan zot dan lopozision, zot ena vizion. Kan zot dan gouvernman, zot ena televizion. Televizion. Zot ti krwar Mourkou fer dan Fesat. Mersi, kamarad.